I just wan run away too. I wan just talk this thing for mic because me, I no understand wetin Pencil dey talk. Which one you dey tell me for backstage say thank you for the love and support? Oga, me, I no support you. Na go give me balance. So which one be thank you for the love and support? You carry woman these days. The rubbish wey dey reign now na, I was there for you when you were staying in one room. To tell me whether na you pay the rent. I stood beside you. Oya stand, man, stand beside. Wetin dey worry this? Carry girl go club, she dey dance leg work. Wetin dey worry this one? I go one show one time wey one guy dey say, I don't find him funny. Ah, look how e take concern me wey dem don pay. Wetin come concern me? Who lose? Wetin dey worry this one? You don find, you go find person funny, that one concern you. I even surprise for this show. That thing wey dey comot fire for down, that thing wey if person tear, the fire go come out. Wetin dem dey call am? Dem dey use am for wedding. Una know say dem don ban am for Pencil show. The last time wey person come outside, I no know whether na, like say na this guy, wetin be that him name? Sexy Steve. Dem call Sexy Steve, come come outside, go stand in between that thing wey dey comot fire. Ladies and gentlemen, my name is Sexy Steve. Na him dem bring the fire. Una don see egg wey burn before? Sexy Steve egg dey smell hot dog, hot dog. I say my pa dey where him dey, dey complain to my mama. DJ, abeg, once my time reach, play, make I comot for here, dem don pay. My pa dey where him dey, dey complain to my mama, say the Nigeria economy is this one, the Nigeria economy is that one. I dey look am, wetin you wan make my mama do? If una no laugh, that one concern you. I dey tell you. No, normal women, I no understand. Before, to surprise women cheap now. Dem no propose to una for basketball court, una no gree. Before, carry woman go on top bridge, tell her, "Can you see the stars?" She go say, "Yes, Johnny." "Can you count the stars?" "No." "That is how countless my love for you is." You don craze. Now carry woman go on top bridge, cover him eye. Say, "I have a surprise for you." Once you reach the bridge, you no go look up, na down you go dey look. Down there, where is the surprise? Come tell am, "Can you see the stars?" "I can see it." "Can you count the stars?" "I cannot count it." "That is how countless my love." So where the surprise? Una don curse. Na I go come spend all those money, you go come go club, go dey dance leg work. I give you slap, like say, which one be this? Somebody dey ask me yesterday, say what? Yeah, I go Ekiti, go perform. Person dey ask me, "I'm hearing PVC, PVC. What is PVC? What do they do with PVC?" Now I tell am say they dey use am paddle canoe. As all of us no get sense, mo dey mumu dey go. I dey tell you, e get one man wey I get 39 seconds, thank God. E get one, you know say as I dey, I'm very time conscious. You know, a lot of people have to perform. You know say comedian go perform finish, dem no get joke, dem go say, "Thank you, that's my time." Oga, you get time, come perform. Wetin dey worry? Which one be that? You wey dem give 20 minutes, you do 2 minutes, that's my time. I go Port Harcourt, one guy perform finish, nobody laugh, he begin dey say, "We die you." He turn am to fight. Thank you very much. That's my time.